kali hari ini ina na huwa holo me amion ay tibudo me por minona te una aroma no to pula bailo man musik kota kali masuk ke mana yang dulu Jalalaus iruh yuti tami aka geleng asaunari alani akama di goi aka geleng tok kita aham atu tasausebi nina jadi mulu tu kami bejo akama macala kodang kami uli jalalas marohamu ate kayak macam horas atekah walau tu soni suara ni hatta taga bihung me ate awlo jadi amang parmusik kami gawe manggawe asarojo kami hahanaon lau mana bini kami god beda mama godang nahu partusi gawe
namarhal to minna asabako namarhal to jaga terdirobian oras mahami na majalo hipas mamu na mga lian bago sirono nami praza nami kadamang madami asahatan sitiu-tiu. Perhubas anggiak matu tu hari marsugut tu hipas naham sudina kosomuna lau makubasi paturehon ulat tahun asa tulus sudiro dengan ulota di pertuan ni inong nasar Ramadan serania kabang dia mona sudon nami donon nami do saudi seperhubas ala marsugut na paseot tararin ngatu 2 tahun alang aku molong rohana tutuhani kami perhubas pe bagi doh tutuhani sangki bapak cabar mana di semunda nala bogi jadi kamu sudah pino parna tidak dikonda secara umum peparan di upi besar niazi sangki betul di pasu-pasu tua kamu di parserahani nang sonina di bawah pasugi marbisu akan aku tersalhutna pegang saruma tua ma tutong akan dua akan dua sonima sironon nami tuhamuna asal jajur menna mula-mula sajur mula tanpa baik dia kami godang mula-mula godong ramang do godang sobat hasuton namion hidung namion tutongannya lamaron asatut kuliah di hamion buah dia hami akan akona badang godang mengeliri melutum-lutubi ba mana partisipo nasorok ke bot ho nang ngure to
manu puta. Ima di par muding dina tu di hari tiki sadarion marsugut dan apa taruhan kita tu ingat persekinani tunglas itu tu lakba. Toh deh. Apa yang hidup niat kena tua mana hidup ni datang na tua dang tangis mi happy las nirohan nama. Orang potong natangis. Dang silau ala nunga kerja turun ni tu holan matuk mau lihat mari kita yang dokter munai tu dewata holan matuk mau lihat mah enak adong dalu siapa mau lihat ya tu dewata mari kamu napo so parang ni putai asa dapot na ulam na dinga jupang na sinalahan disuday po parang ni putai ima po parang po swidon kung dapo matong na ululoy habi paturo man sa habi na tayo ba ate Sultan langsung nih dina mengodasi nung namiok kami nung pok kita tong di pasar tamu si pasroha berhite dan juga di pikiran muna juga di tangan muna ibaring gitu suarai las maruhan ami desi asada honong ma ipas mauna pasaraton lebih ipas matok kami nama cara budi mana jadi emang nama lo nami biasa tado si tujuh
tinggal nahon dohot sanggul marata dohot parbuetir dohot tiso halasan asahu pasatami akaraja nami nungarare hamudisi Raja nami. jadi raja nami di sorting ganda di udulana ngapuran natiniaran parbuai ribu sanggul marasa doh piso si tajem di tekas ti adopon imasian horbanagok di hatan auli di hatan adenggan si begion si manangi si parhajopon niroha asa takas indaw jupurba takas ujokola tung takas sami manukun anggim tumakkas mahamuna marboa-boa mau lihat mah kasih musim hanya tong marboa-boa amang raja nami ima di nama dua dulu haha nami ima opu widu borui boru purbai laos di bagas sederyoma patarota dahahangi tuinganan peradianan persatokinani ima tuna batu nabir turi nomor lapis pinadomuni ay netiui alani makaraja nami asatang yakon anggiat tuturi hami sadani rohai lumowi kapasu-pasu nanai si jaroni peparani dahahang borui iya wawana raja nami ima sitangnya konomu tua mata namar tua dewata mau lihat ma opu bidu boru purbai takas matutu sadarion patari parot taiba datu ingaran peradianan persatokinani ima ingaran najagar siap batu napir rehik malapis simin natogu parhiti ade sude pangidoa tua mata dewata marhite pinggan na hot dudulanna hot ma panggabean hot ma parhorasa diamuna sisada hasuhuton torok maribur ma amuna saluhu na peparan ni puta sarniaji lumowi ma peparan ni dah kopu bidu borui di sonna purat tiar ma anak tubuh tiar ma boru tubuh diamuna si saluhu na si sara hasuhuton di anak dot boru dison piso halasan las marohani baramu las rohani todimu lau pasahaton ulau nauli ulau naringgono pakyon name lau paturehon asea napina tu pamunaon imasian horbonagok dison sanggul marata tuari namang utod di pudian di dahangi di pasa amat tadi matama dia upas salongan natama marhite gami nani ula sirna pinahan nang tir di pasariat to ka ari nanaing ro atong pangidoat tu amat tadi bata ima perdulot samyang ngami tu amuna siara asuhuton raja nami raja ni bonani asuhuton huberek kami do hupai uti utami do poparan ya puta saurniaji lumobi ma poparan ni dah kopu widui nungga tumba satu hani di pasah do tuhamu nak kagabeon di pasah do habisuko di pasah do nang habis tarani alai totonggo pangidon nami tu amat taribata di pudian di dahang nasaur matuai di lehona amat taribata mariamuna tu hari namang yuton anak sidengga katutubu si ulipai sorang natakas tubuh jana tumakas mayatong nga nagabidongan matutu ibur magorang mana meti penggeng matua maakas ituatuay tungarong akaya nakotay na ribagasan parsikolani saya di jalo may mana siyan guru na asa boy imana mangula sogo di tonga-tongan yak kapameret tatay dapotan habis tara ni mana song nima akay peparan ni dangi lumang lumobi peparan ni
oputta saurnya si tungadong nang daging magodang di anak dohok boru tung basa Tuhani Roma kasih rokak ni todina asa tutung marolo polo badam muna marolo polo todimuna to ka ari namang yuton akka mangula akka ulaon na ulii ima tamyang nami ima pitta nami to matare bata tung dole tu hatta mai pagi doan nami asa tung tabak kamu nyari juluap bong ya di jayan tung takas samu panukunan tung rama amu atong paulayan matutu oloi mayapung de bata pangilon nami pasaha mai tu bonani asuhuton nami om di pangilon nami amang bona asuhuton tangi matu hatta di oloi ma pangilon nami majalo babada muna majalo ma parto dio muna matutu asa arti ya mabonani arsi pasada bonani bulan tuari na mangutot dito ko sa matare matama diamu di pudian ni inata na saur matuai di leon matare matama diamu anak partahi ulu balang na bisuk na pistar bormuna na takas na denggam marparulan matutu adoradu pang tanggo tu magulok butali pasa tu magu orbo pepeng sahasar matua mahamu salun na penop panidangi pairing-iring anak patugu-tugu pa putung sahat tamu marnini marnono sahat masolu sahat matubotian lunga saha utami ako kami tu aropamu Tuhan da basab tungoloi tangihon mapangidon nami sudi hamuna si sarah suton sahat horas mahamuna sahat magabian usapol ma amak kasuton usapol marajarami asa songgok masih buruk songgok tudakkan ya laboli horas mama matasut songoni mahami panapoli song nari upasata mi matu amuna amang rajani hasuton Baik mamang. oputanai jolo matu koto saragudi nunga takas isukun rajani panaboli ima huto kami siap puri di naung matua dolok di nata naung saung matuai di hari nasalpu jala di bagasa sadari omma pasatot tatu inganan para diana parsatot kinani ima batu napir rit marlapis simin na togu pinadomu niya natiyo alani mari pamor hattamu di son pinggan na hot di udulan na hot maparsaulian hot mapagabian dihamuna si sada hasuton dot par 2000 tangyang ngabi tu jolon yamat dalam martua debata torong maribun mapaparamuna di anak dot di boru tu joloan nyarion dot napurat tiar dalam tuzulu, tiar dalam tuzai si dalam namuna, dapat akan di luluan, cuba akan di nalahan. Don sanggul marata, turata nama, panjaman di tangan di amuna, gabi dari ula, sinur nabinahan, horas colma, nadi huta, nadi pangaratoan. Imatutu, dot pisu alasan, lapatureon. Horpon nagok las marwan di badan dotot di muna di puria di natan ng salmot way guk maparhorasan guk mapanggabian di hamuna sa luhuna imatutu habis yan ang kidumun dioli muna dotado di muna martangiyang tujolon yang mata nomor tua de bata asay burbur magorang malamay met pepek sa matua masih tua-tua dia muna si Sarah Suton nadi huta nang nadi pangaratuan ya tuwa dong kaya nakotai nadi baga sa pasikolan hilaw tuhat na mapistara doa bisuon asa dapot itikin naune dari dan jalan dapot na niluan na tujuluan di arion ya dong ya nakotai nautang pamatang na boy marhasutan tangyang namin tu jolon yang mata nomor tua de bata saya ditongos ma si rokam bitordina roka gabe dongan nama sialongan tu joloan ni areon ya tunga dong ya nakotai namang lulu yang kaulaon na lebih meningkat tangyang namin tu jolon yang mata nomor tua de bata
gira mari baturuon ulaon natama nanaik si ulohon na tujoloan ni areon asa horas mahamna di uta horas ni der pangaratoan takas sa umasukunan jala takas sa umasiadana asa tujoloan ni areon dibudian di natana saur matuai ileon de batama di hamuna anak jujungan si basau sautai jala anak Dewi dot bermunana dengan parparulan ibaga sa senaryon di pasatamu horpo nago tada sorma tuai tayang ngami tujolon ya matare bata guk maparsaulian guk maparhorasa kiamuna saluna dibudian ni nata nasaur matuai asa horas mahamna di uta horas na pangaratoan tiurtura kapasarian gaban ni ula horas jolma jala di dongan itu hatta mahamuna mangula sulam muna siganu pari tujoloan ni arion imapita nami pangeluan nami tujoloan ni amatta nomor 2 de bata asa ditangion ma jala di pasam ma di hamuna sisara hasuton asa ugohi ma sona tani pasani oputta si jolo-jolo tubuh asa bintang manarumiris opun nasumorop didolok di purbatua yamu si sana hasuton tanpa dinauk tubuh itongo sapat terebata madi hamuna anak tiris boru torop donga mula mai saat saur matua asa dia mabone aniari si bahasa ada mabona di bulan tangiang ngambi tujolon ya mata nomor 2 de bata diamu si sana hasuton itongos ni batama anak de bisuk naulo raja jalan saat raja dot bermuna na mora na dengan parparulan asa saat masolu sama tubatian dipudian ni nata na saur matuai tuk takas tagya kono nabi tu hamuna leng wahum mangolu horas jala ganum mamahamu mangapu panggabean Hulapa maha doli, Lapa manggi doli, huzapa maraja nami, lapa maraja nami. asa tapulan di Sibagading, di dolok na pangiringan, di doloknya riotang yang kami, horas bayi tanah marangi, badan nak terdita ma, masih bayi ngarengian. Upasatang itu nafoso. Horas, baik musik.
Solo siang Hasuhuton. Na paduahon Hupasatani Tupangulani Huria na siang kekaili Utejungga. Na patuluhon Majaha jujur ngoluni ina na tahaholong yaw. Nomor 4 Pasat ulos tutup batang manang ulos sabut ma hula-hula nami purba nasian pealita laos ihut manok tulang pasahat ulos panggabi tuhami saluk na kaya nakomo. Nomor 5 Pasat ulos gabi-gabi ma hula-hula nami tulang tobuk si Mamora nasian pahai. Nomor 6 Pasat ulos gabi-gabi ma hula-hula si Jalo parsiap na parjolo purba sian dolok sanggul si hotang sian sirikalang. Nomor 2 si Burian sian sirikalang si hotang sian dolok satu. Nomor 3 silawan sian silawan. Nomor 4 purba nasian pealita. Nomor 5 purba nasian si sorda. Nomor 6 purba nasian pealita. Nomor 7 Pasat Tamiya manang ulo sajaitan sian luhupakan napadua purba nasian Pecihupi. Nomor 3 nabawan nasian Sipultat. Nomor 4 Pasaribu nasian Garoga. Nomor 5 Silawan nasian Silawan. Nasian Pohan. Nomor 4 Mandokata ma Pangalapa Panaboli Laos Dok Manon Oparani Oputta Raja Sahalana Mangara Robean Dot Mangara Dolo. Nomor 3 Pa Dilo. Para datang lupa lobu dia mata raja inata sori pada raja ni tulang kami hula-hula nami sa mahuna nang bur ali-ali na hukuko kami na huholongi kami nama kaholongi kami mau lihat godang di pasaharuhan nami di pertikianor imanong dibuhuli tuhata umurni dainangon diari naung salpui sadariong makaraja nami nau kuatar hoka ni Tuhan musaluna naung marpuku ni alaman na tua namiong akaraja nami natasori pada tulang nami hula-hula nami marahide-hide naung binuhul di Tuhata umur ni nangamion takats do di panalubiyong mudi berasal sa dayon di napasit kaupo na jari ni dainangon tung mulai di godangdo di pasaharuhan nami Tuhamu alayak raja nami raja lokat tubuh raja nami raja ni hula-hula ano pasi kabuto mau tuayari paliana persatokin nami alay sasakok pasu-pasui si kami ako na muna tuwa mata naman ko dewata mula tunga doon wujud ingo luna dia kana hurang papay na pangalaho nagpaguli pa ng pangalaka pos dorohan nami raja nami sa unang bol ka mo umubi man deroha mo doon pikiran mo asang iya sahat kami ang Panginoon mo na nasiyan na mata naman ko dewata mula sa kanipi hamal lihatan nami atau matutulo na kutarhok kami dainangon namat po kunalaman dilo roh nami hupang iduhan macay gomos Tuhan mo sa lohok na tunggal-gala si dalu matagulagon adong na lubihuran di pangalakan di pabaylan di nangamyon rujo tingo luna to akating na akataon na umsalpi pos doruhan nami akaraja nami tung takas mahamo mga johami doh mga budhami
asa boy sa hati Panginoon mi dohot kami yang minas yan ni mata na magtuan ni mata nuay permonosong nipe amal lihatan namin doon mo sa luna raja ni Lungat Tubo raja ni Boru raja ni Hula-Hula postorohan namin dia mata na magtuan nila oras mahami anak kong mo sa luna iparas mahamu sa luna raja na hoto kami tungjulo di jalomay ng amyon pudi mahami sa luna oras mahamu na kupasatan ni Atanaudi ipas mahami sa luna popado nila ng amyon lungobi mapaparanyo po namin sahur ni Aji sa manima asahan niya tanami maman natin orang di pasaharuhan namin